Ta idlihadon iddas allot kad imaloy, idbaballi ta pamammot an si Maria na taga Magdala, si Salome, way si Maria na inay ni Santiago. Suod undian dan talabang amid busbusan dan ta pamammot iddas bangkoy ni Jesus. Na, salamparon ta allot linggo, talami pa idbatok allaw, midundian si kandan talabang ni Jesus. Tawa pa si kandan id ingo maruton, id painturayran nid ungketen to. Anday kas adbay pitadat bato naryat sa bangan talawangan din. Pero takad ingo maran dutun, nakitaran na nakaibpit dan iddas bato. Ta idusak dan si kandan, nakitaran na duwan suduan na mama na maputi kas umpak. Way mid unsad si kandin diyan lamig takawanan dan. Way nabakan si kandan. Kahirin kandan to. Yakod kawaki, nakasada anad nangkap ko kay Jesus na tahan Nazaret na idpakpak diyan ta krus. Pero warad si kanding kaay, so idbad na uran, ang tangiraw man ikaslugan itawan kanding. Na, ipanaw ko, way panuturaw iniriat mga tinaduan din. Labi rin kay Pedro. Asingiraw na idunaran si Jesus diat Galilea. Way ruton, at kakitaran si kanding iling tadat itpanuturin kandan.